Bismillahirrahmanirrahim 26 ini kula. Wa ta'ala takok sapa jamaatun, sapa golongane sahabat Nabi kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Takokane ngene, aqribun ana ta iku parek sapa Rabbuna pangeran kita. Faluna jihi mongko cukup bisi kita hi ing apa. Nak parek cukup tak bisi tok, artine nak donga gak bengok-bengok. Amba itu tak ada, nak ada jelas tak bengok-bengok faluna di yang parek tak dibisi antok, nak ada tak bengok-bengok. Yang sahabat yang betul-betul ini. Pada jalan mau tumurun obong ini wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Nalikane takok ing sira Muhammad, sapa ibadi anni saking masalah ingsun. Fa ini mongko sak ingsun qaribun iku parek. Parek ngingum saking ibadi. Oleh ku parek bi ilmi kelawan ngelmu ingsun. Karena Allah iku pirsa ya parek. Fa akhbaru bidali. Ujibu nyembadani ingsun dakwah dai ing dongane wong sing donga ida daani nalikane donga sapa dai ning ingsun. Ora donga ning gone sebab. Dadi nyembadani dongane sing donga iku ida daani nalikane donga ya ingsun. Pamas bro. Dadi iki mutasawuf kelas tinggi. Dadi Allah nyembadani wong sing donga ida daani nalikane donga sapa wong ning ingsun. Ora kok donga ning sebab. Nah kita kan boten. Dadi misalnya ngene karo mantu sampean kepengin haji. Nak duwe ku nol iku dongane ora pati ya. Ya Allah kula kepengin haji. Tapi ora pati mantep. Wis di 10 juta. Ya Allah kula kepengin haji. Iku luwih mantep. Dadi mantepe karena Allah apa mergo wis duwe tabungan 15 juta itu. Dadi lah karepe Allah sekali donga ya jandakani. Ya jan donga karena faktor ingsun. Maksudnya faktor karena kudratullah sing wasiat. Cek mau hal ramu kan. Dadi gak apa-apa musuh pamjale ke donga mung cek kere. Ya Allah kula kepengin haji. Terus kok usah mikir bakal roti pun kaji. Ora urusan. Jadi gak apa-apa misalnya Mas Pur donga ya Allah kula kudu hidup sama iki gak masalah. Ya ana sebab e ora. Kesarate donga iku didadakani. Jadi ora donga ning sebab. Dijajal. Gak apa-apa. Jajal. Ora mandi biasa. Kayak biasa mandi ya, nggih. Ya mandi ra kakek biasa ra mandi. Saya tadi beli mongko beci ndonga sapa akeh limar ingsun. Wa yu'minu bilan iman sapa wong akeh bilan ingsun. Dadi iman kan ingsun ora kelan sebab. La ala biar situ note wong akeh ku padha nampa hidayah. Wa khilatin halal lakum kedhe sira kabeh latos siap apa arafatu apa kumpul biman alif kumpul jima ila disaiku. Guna tewang itu libasun nakum pakaian kanggo kowe wa antum libasullah. Tewang sira kabeh libasun pakaian la guna. Dadi wong itu pakaian kanggo kowe kanggo pakaian kanggo itu. Ini sing kuaruan dadi ibadah ninggalno zina. Mulia-liane wakal-akal ulama. Lalu kula bolak-balik ngomong teng jenengan-jenengan kabeh. Dadi ulama itu di ijtihad. Ijtihad iku sebagian akal-akalan. Nah, akal-akalan sebagian krana model wong Yogyakarta. Sopan tapi bedol guri. Jadi ini orang kok gede wong Yogyakarta, gede karo mantu gak ngene. Sopane wong Solo Yogyakarta ku kacau. Kok sopane ulama Asia. Di ilmu zaman Nabi itu setengah Arab. Jadi jujur. Nabi nak ngendikan dia jangan nak kuat kawin. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanul farji. Jadi Nabi istilah asli ini yo kasar. Fa inna wa ghudulil basar wa ahsanul farji. Kawin itu maring-maring paten gak jelalatan dan sekaruan kowe ku gak zina wa ahsanul farji. Terus nih Kang Romanto, ketika periode ulama, terutama sausai kata ulama sangi Asia, Qudus Al-Maruzi ini sangi muru, sengarang buat Gabriel, sing disara Imam Nawawi. Terus orang akal-akalan, kok sewaru kawin, karena kepen demenan, kepen kumpul. Terus dihalus no, kawin itu niat nafsu, niati anut sunnah Rasul. Terus sunnah Rasul maksudnya kawinnya pun tinggal di sini aja gak dipikir. Jadi Rasulullah ngutus anak kawin, sing jelas ben mripate gak jalalatan wa sonulil farji. Sono nang ngene, kawin niati ngekengken umat Nabi, aja niati nafsu. Itu mau tambahan-tambahan akal-akalane ulama supaya bahasa tentang nikah gak vulgar, gak urusan murni seks sahabat. Tapi nek asli keng Nabi keng Allah malah mboten ngoten. Kawin niku ahsanul farji, aghadul basar wa ahsanul farji. Dia betul nasi hati saya amat satu amin kumul data pada tazabat fa inna aghadul basar wa ahsanul farji. Bahkan sebagian hadis lebih ekstrim meneh. Ketika ana wong iso sedekah iso apa terus ana wong fakir protes.
tanya nih Rasulullah, zat ahli dusur bi amalihim, pedagang-pedagang itu bisa sedekah. Kalau sedekah nopo kalau kiri. Terus jawab Nabi, kullu sulama minkum sedekah, kabeh sel-sel ning awakmu sedekah. Wa kullu tasbihatin sedekah, wa kullu tahmidatin sedekah. Sampai Nabi sange ekstrem yang wafi buti ahadikum sedekah. Dan kowe ngumpuli bojomu sedekah. Terus ketika sahabat takok, ayat ti ahaduna syahwatahu wa walahu ajrun nate wireng. Mosok tiang nekani syahwate kok untuk kan jaran. Terus jare Nabi, ara'aitum law wadu'ahu fi haramin akana lahu wisrun. Umpama didakok ning pasar kembang apa ora dosa? Gitu so Nabi lha iya. Nabi kok pasar kembang dosa, nak kanggo bojone iku ibadah. Nah, berhubung ulama itu kesuwen oleh ngakal-ngakal ijal, jadi kawin ngegeng-geng umat Nabi, kawin niati ibadah. Wah akhirnya wong sing grogi wae. Malah ora kawin dia malah ora ibadah, tapi tetap pencilaan. Jadi aku dia masuk dosa ulama. Jadi dia itu kadang meleset jadi gara-gara gak jelas. Nah asli kode Nabi kan jelas. Manis satu amin gak ada baru ya tazabat. Fa inna abdulil basar wa ahsanul faji. Nah ora kuat poso, jadi jelas dari Nabi agak kuat kawin poso. Nah gara-gara diperah ulama kawin juniati nafsu. Niati sunah rasul. Lah ya sunah rasul gak zina, sunah rasul gak jelalatan. Maksud sunah rasul itu kan yo urung kawin ora jelalatan. Lah saiki piye wong ora. Lah saiki repot ora kawin jelalatan, bar kawin jelalatan. Terus sunah rasul ning ndi ya? Kan tetep lho, tujuannya kawin kan aku tulis basor, kamu gak jelalatan. Gak kawin jelalatan, bar kawin jelalatan terus sunah rasul ning ndi? Jadi wong saiki kacau kabeh. Dolan gak jelas. Darane mustahil itu kacau darane. Lha sing sunah rasul apa nih maksudnya? Sekedar kumpul bojo sunah rasul apa dengan kawin itu gak jelalatan? Gak jelalatan, tapi belum jelalatan sunah rasul ning ndi? Kena wong Arab malah ngerene fatwa lah cek jelalatan. Waktu pelatihan seksual fatwa di kawin Arab. Betul. Lah iku malah sunah rasul. Di bojo pelatihan seksualnya fatwa itu malah sunah rasul nomor piro gimana? Malah kurang ajar meneh ora ono sunah rasul blas ya, Mas. Paham gitu, jadi nah, asli keng opong yang ngeten iki, jadi ya jujur mawon pangeran. Jadi uang itu ninggal kumpul wong wedok sedina sungi ra kuat poso ge oleh angsal langgar bengi oleh. Nah iki terus apa jujurne alimah wa anakum kuntum tahtanuna anfusakum. Alimah pirsa sapa apa anakum sak temene sira kabeh kuntum tahtanuna nyianati sira kabeh anfusakum. Bil jima' lailatul siyam. Wa qad adzalika Umar wa ghairi wa tadari ilan nabi fataba alaikum. Di sahabat riyen ku engke Gusti. Jadi nak poso itu rina wengi ra ngumpuli bojone. Anggap suasana ibadah. Jadi gak bojo-bojonan. Tapi tetep ae do khianat teger bengi kumpul bojone. Lah sesuk kan merasa berat. Nah Nabi, gua poso-poso kok bengi-bengi ngumpuli bojo kula. Wa tadaru ilan nabi fataba alaikum. Mongko nobati sapa alaikum ngatas sira kabeh wa falanya pura sapa wa angkum sing sira kabeh. Jadi menyangkut penghalusan ulama Kang Romanto, Kang niki sing kecelakaan wae termasuk menyangkut duit. Santri ora oleh kedunya. Kedunya niku kok Yahudi kok Nasrani. Barang ngono ora kedunya tenan, tapi ora berjuang tenan ora ada duit. Padahal piye hukum dasar berjuang wajah itu tetap diamalikum wan wasikum. Dadi gak iso menghindari unsur amal gak iso. Tapi menghindari unsur anfus ora iso lho, kok kiai ngulangkan waktu bermulang, sampean ngulangno waktu berjamaah. Artinya dasar jihad itu gak iso menghindari amal dan anfus. Tapi gara-gara kira kita terlalu panjang di doktrin kiai-kiai, aja seneng dunia, aja seneng apa. Dia akibat rajin duit tenan. Dia akibat rajin tenan. Leroni saya ketika jadi kiai gak kuat ngarang tenan, kena pilkada dengan duit tenan. Ya kan repot. Tadi terus keadaan gitu. Jadi terus, jadi itu termasuk istihad si blunder. Jadi malah terus wonten istihad itu diulang. Atas ulama angkatannya Abdul Ala Al-Maududi, angkatannya Kisah Hal, angkatannya ulama-ulama ini kan mulai ngulang istihad malam. Agar sing sifatnya muktadul hal kondisional istihad dirubah terus. Kata zaman Ibnu Khaldun, beliau sejarawan. Bareng orang anggar fenomena khalifah kok gak bener, dia gak pro khalifah. Bareng wayai kejahatan ini Timur Leng gak ngawur nemen. Siti Sungai ini ulama. Di Timur Leng itu pembunuh kelas wahid. Sebagaimana Tuhan hanya satu. Rojo kudu musita, jadi rojo muslim dia dipatahi kan. Tapi dia tetap aja di penasihat ulama. Ngajak ulama satu sejak wiridan bareng-bareng itu tetap bantu uang jenis Timur Leng. Jadi ini pas sampai damai, ini mau termasuk manfaatnya jasa di Nukul itu, kan nasihati gitu.
Jadi ini kan rumah. Jadi menyangkut duit uang itu punya harta tahta wanita. Itu karena kita lama mengalami penghalusan. Kalau santri misalnya, aduh kok fitnah uang itu. Kadang resikonya kadang malah gay, seneng bodoh saja nih. Kadang nyurah untuk bujuk tenan, saya kadang ngerti itu lah. Jadi kan, itu ya resiko lah bodoh. Gara-gara didoktrin gak seneng dunia, yuk kira tenan, yuk resiko berjuang tenan. Ya bodoh, kon gedeng tahta. Neng kampung RT ora, bareng KTP bingung tenan ngadepi RT, mergo ora oleh rata tahta ya kebablas. Iku apa artinya apa-apa nak berlebihan resikone dhuwur. Padha wong wedok ora payu kawin tenan, utawa kawin payu wong sak entuke. Jadi hal-hal yang berlebihan aja repot. Nah, kudu balik teng kitab buah. Jadi kita kudu balik teng kitab buah kan. Dari balik kitab buah misalnya contoh paling gampang iki lho Kang Mustofa. Karuan cara Allah wajah itu biamaliku ma'anfusikum jelas Allah nglibatno unsur anwal, yang nglibatno unsur anfus. Gak usah munafik podo. Cara Allah zina linas subuh syawat nanisa. Artinya untuk meninggalkan zina, tabi'ai manusia butuh nikah. Ya wis nikah, niati ninggal zina. Tahta nggih ngoten. Wis dadi tradisi dunia, tanpa kekuasaan itu gak berjalan hidup mulai zaman Nabi Adam sampai kiamat. Berarti riyen ulama ya ra iso dari hal gitu, mulai zaman Khalifah Ma'mun sampai zaman Timur Leng sampai zaman Soeharto sampai. Tapi seneng telu-telune ya keliru. Engko iku dunya, ora seneng ya keliru. Dadi tengah tapi yang penting mau melarat temen aja sing temen sedengan ya. Sedengan misalnya nak Sam Mustafa sugih sira. Diukur. Ukur dengan itu diukur. Asa aku sepiro. Dia ukuran dewe-dewe, tapi jelas nak 6 menit wae lah tenan. Suatu sampai. Mergo peta mesti ke napa? Mesti melon. Ini kalau cerita menyangkut tahta ini sing real. Mau ngono Mas Pur menangi zaman Bali Maksud. Nah, kula menangi guru-guru kula. Niki sampean waos teng surat Rum, kebetulan surat itu terkenal. Ghulibatir Rum fi adnal ardi wa hum min ba'di walabihim saya ikun fi bit isinin billahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahul mu'min. Eling surat Rum. Jadi dulu zaman Rasulullah sederenge hijrah. Niku kekuatan besar di dunia itu kan Romawi sama Persia. Romawi itu ahli kitab, Nasrani. Persia itu gak ahli kitab. Majusi, pokoknya gak ahli. Lah umat Islam itu urung dadi singgasana, urung dadi satu power, satu kekuatan. Kere kamu. Paham Mustafa, terutama wong koyo kowe nek Romanto iki cek rada paham, meneh Mas Pur Kang Lukman. Buareng perang, Rom mbek Faris itu menang Faris. Rom keok, mulane cara Quran Ghulibatir Rom keok. Rom keok wong mukmin susah. Mergo Mekah musyrik Arab terus ngene. Mat kancam keok. Wong Rom ahli kitab, kowe ngeklaim duwe kitab. Zaman iku Nabi wis suwi teng Mekah wis nunjukna nek di kitab Quran. Jadi kita sing ora ahli kitab, ya iso ngalahno kowe. Mulane Kanjeng Nabi susah ra karuan. Fibit isinin kalah sampai periode 8 tahun. Terus lillahil amru min qablu wa min ba'du kabeh urusane Allah. Terus wa yauma idzi yafrahul mu'minun engko nak Rom menang meneh ning Faris iku wong mukmin bunga. Mergo Rom ahli kitab, Faris umat Islam ya ahli kitab, padahal ahli kitab Rom itu Kristen. Iku artinya apa Mustafa ya? Urip, iku ora iso ngindari kekuatan kutub ora iso. Diriyen itu wonten niki Romawi niki Persia. Wong Islam kok cilik teng mriki. Kemungkinane namung kali pro Rom apa pro Faris. Lah Rom niku duwe kesamaan ahli kitab. Niki napa? Faris, weru ahli kitab. Iki padha kafir, asline padha kafir. Lah itu zaman panjenengane Mbah Hasyim Asy'ari. Cerita teng murid-muridé. Ketika jadi ayat iki kok perasaan ku Indonesia aku gak iso menang ke Jepang. Tapi tetap sebenarnya Jepang ono sing ngalahno terus sing Indonesia seneng. Mbok sebuti inti nati jae beliau pokoknya perasaane ngono. Jadi dalam sejarah Indonesia ora gak iso ngalahno Jepang. Jepang tentarane kuat, teknologine iki. Jepang kalah mbek sekutu. Tapi ketika Jepang kalah mbek sekutu, Indonesia bunga tenan, bunga untung. Jadi artinya mungkin Kang Fuadin ya, dalam sebuah permainan kowe ra menang tapi untung. Indonesia itu nggak iso ngusir Jepang, bener sakit. Sing iso ngusir Jepang sekutu, tapi Indonesia untung. Dulu ya gitu. Jadi saat Rom menang ning Faris, wong mukmin untung. Mergo padha-padha ana citra ahli kitab lho ya,
luwih apik. Jadi iku jenenge tahta gak iso apa dihindari. Jadi padahal ini dalam konteks wong men melok perang. Kita belum menjadi satu kekuatan, belum ora melok-melok blas. Paham ya sampean kok waca malih teng surat Rum. Jadi sampean waca teng surat Rum ini pancen ngaji ilmiah, kadung ngaji ilmiah sampean delok juz 21 guys. Alif lam mim ghulibatir rum fi adnal ardi hum min ba'di walabihim sadribun fi bitis ini lillahil amru min qablu wa min ba'du wa yawma idzi yafrahu mu'minun. Dadi rom sing menang kok wong mukmin sing bunga. Apa hubungane? Hubungane niku. Jadi ben ora mopo ngamen urip ku ben aturan, hitung-hitungan. Hitung-hitungan tapi juga krono politik, kan jadi ilmiah, jadi kalau nanti kepentingan krono mas, krono badi ya pas-pas ya politik ini di pas-pas ya kasus nomor biru, nah surat drum nih nomor 170 nomornya bener-bener yang biru apa soal ini kurang dengan cip wah aku sangat melotol lu, kamu biru Armando mau ketemu surat rum 290 kan gue dia selikur aja sih. Boleh surat Rum, surat Rum. Mun ya, tak wajak no ya. Surat Rum justru selikur, sausi surat Ankabut. Terus yang virus mau untuk benar misalnya gak bisa. Nah kalau mari kitabnya aneh ya, kitab cetakan virus yang virus itu berapa murah tapi jelas. Tanggal 5.000. Mun ya. Yang kalau wadah, huli batir rom ni. Pokoknya intinya ni ke rom, ni ke sekelirin ilmu ni ke rom ahli kitab, Faris orang ahli kitab. Lah, tapi ahli kitab rom Nasrani tu, Kristen. Orang Islam ahli kitab ya Islam dua nama Quran. Cuma ada kesamaan foto-foto dua kitab. Nah, kuncinya ni kurian. Huli batir rom. Wahum terom ahli kitab, ahli kitab. Walabat ngalah no ing rom sopo Farisu, tentara Faris. Wale sulan orang no sopo Faris ahla kitab bal ya abudunal awsan balik utai wong ahli Faris nyembah berhala. Nah, fa fariha mongko bunga sopo kufaru Mekah bidzalika kelawan gola bati Faris. Wong Mekah bunga Faris menang mergo dianggap koncone menang. Wa qalu lil muslimin padahal wong Mekah mek Kanjeng Nabi padha-padha ora perang ya padha-padha ora duwe kekuasaan. Fa fariha kufaru Mekah bidzalika wa qalu lil muslimin nahnu naghlibukum utai kita bakal ngalahno kowe kabeh kama walabat Faris artinya ngeten intine nggih dadi mulai riyen nganti saniki ora iso ngedari cerita kubu-kubuan dadi tetep atus Timur Tengah iku saged ngitung apike kancanan Amerika apa Soviet lha mulai riyen ngoten dadi sing ora melok-melok lae akhirnya tetep melok iki wong Islam dereng gak ada daulah wong tesih teng Mekah Nabi urung dipasukan. Tapi gara-gara menang Faris, ngomong nyembah berhala iso ngenyek Nabi. Mas, iku lho delok kacam keok padha-padha ahli kitab. Jadi mulai riyen ngoten niku sana. Jadi misalnya kemenangan sia, lho Pak Kaji menang, Kaji seneng kabeh kan gitu kan. Jadi psikologi ngoten niku wonten mulai riyen. Lha iku termasuk kesalahan sistem pesantren kamu Mustafa ya. Kita ini didoktrin berlebihan dalam sufi, ngindari ilmu Quran. Padahal ilmu Quran ini ngaten iki ada bakas tahta, efek dari tahta, efek daripada perempuan. Tapi wong pendidikan pesantren kita sing terlalu kiai ini kelunuk kan repot sama Pak Adil. Manten kadang faktornya yang ini rapat tinggalin bareng kok. Jadi terus dokter wong berlebihan, kon bodong itu penting tenan. Santri ini Joko tua tenan. Bareng kok bojo santuke tenan, kepaksa. Artinya akibat itu kan enggak karena didikan sufi sebetulnya, kecelakaan ilmiah saja deh. Keduanya kok gede tujuh, kira tenan. Bareng kau yang nganti ngiyai posisinya reso sudah kau tenan. Masuk ngiyai nganti mati posisinya menjadi sodako, ya gak reputasi kan posisi di sodakoi kan. Ya biar cara nabi kan karuan aliyadil ulia, karuan aliyadis sufla. Biar posisi mau ngekei tetap dihukumi lu apa kan?
Tapi gara-gara kekerenan kan mati posisi dikei kan reputasi apa? Kudune kan kudu. Mulane kula nggih nek mesti istihad terus karo mas. Piye ngalkulasi urip sing nganggo santri ya maslahat tapi ya ora ado kok ilmu ya ora ado kok pangeran tapi ya ora ado kok donya nemen-nemen kok repot. Lah nek dadi wali tenan sebut karo mas seneng Allah tok gak masalah artinya kan terus wali tenan kan. Gedeng donya, gedeng tahta, gedeng wanita wali. Yo tetep ra wali kan repot. Ngatri suwe nih, udah meni santri kan repot. Aduh kerek sure elek. Lah repot terus. Utawa bareng selamat kaum itu isune setengah dukun. Podo ae. Juga gara-gara sempat radi duit terus setengah dukun. Jadi intinya ngeten lho kemana. Jadi sebetulnya zaman Nabi itu sudah ada peta-peta. Di Rom Faris dua kekuatan besar. Nak menang Rom, wong Islam seneng. Menang Faris, wong kafir Mekah seneng. Saat ini nggih ngoten. Petane nggih ngoten. Nak menang si A dia akibat si B dia komunitasnya punya akibat suaka terus. Niki manjen dunya sampai belum butuh rito kertane Allah ngono dia menes ngono dinikmati ae urip. Mun kula terus nang ngene nggo perbandingan mawon ben. Wae 6 wulan niki insyaallah khatam. Mau sing ngerapen ngaji semen brai mboten usah pamit. Nah, sing kula pamit. Kula sesuk kula brai berarti malam piro? Sesuk brai. Ahad Senin Selasa kula brai Bang. Jadi mulai sesuk ngantos malam Selasa kula brai. Malam Rebo malam Rebo nggak semale. Hunna libasul lakum wa antum libasul fataba alaikum wa afankum. Fal ana moko ing dalem saiki basiruhunna wa tahu maka tabopo lakum lan golek yo apa sing ditentokno Allah ning sira kabeh. Wa qulu wasrafu hatta tabayyana sing jelas lakum wal khaitul abyadu min khaitil aswadi min al-fajr. Sumatimu mongko nuli nyempurnane sira kabeh asyama ing poso ilal laili maring wala tubasiruhunna. Ojo ngumpuli sira kabeh ing nisa wa antum akifuna fil masajid. Ya kenekatan. Wah wong Arab itu di masjid lah itu tetap aja mas tua melakukan pelecehan seksual jadi pangeran oh jamu basara pak antum akifuna fil masajid itu kan tilka hududu itu batas-batas ya Allah fala taqrabu kadari kayu bayinu wa ayati dinnasil ala gumiyatakun wala taqulu jumangan sira kabeh amalakum bainakum bil batil kaya jumangan dunya kelawan batil wis batil watu dulu biya ila hukam lan aja numibano sira kabeh biya kelawan amwal ila hukam kaya jumangan perkara batil krana menang ning pengadilan ngandalo hukam. Jadi mulai riyen nggih wonten menang-menangan ning pengadilan tapi hakikate tetep menang bil batil ila hukam. Ditakulu fariqam min amwalin nas supaya iso mangan sira kabeh fariqam ing kelompok min amwalin nas bil ismi. Wa antum khalidi sira kabeh ku ta'ala. Dari yayasan yatim piatu ben iso mangan krana yayasan iku. Biasanya saya ini repot. Nggih yayasan yatim piatu kadang ben iso mangan. Nggih pondok ben iso ngajono proposal repot urip saiki kacau. Gadi pondok ya berjuang tenan, nggih pondok digo alat proposal. Yayasan nggih ngoten seru repot. Lah tapi misalnya uang kok suci kabeh, ora ono yayasan tenan. Jadi repot. Mulane nak Mustafa ngeluh misalnya wonten pondok bisa ibare larang. Ini pondok ambare larang ora berdiri tenan. Lah kowe gedhe nggih pondok ora ono pondok tenan, tapi lain di ora ono tenan apa ono rada kecewa sithik-sithik. Lho pilihane sih kurang dunya wis. Sembarang ini mati berkusi khotimah repot-repot tidak kulu fariqom amwalina sibil isu antum dalam ya saluna ka anil ahillah takok semua ngake ka ing sira Muhammad anil ahillah sing fuksine tanggalan wong Arab itu niki 5 tabdu dagi kota kenapa tanggalan pertelo apa hilal dagi kota hali cilik 5 krono apa tabdu pertelo apa hilal dagi kota hali cilik cuma tadi itu mengkono ditambah-tambah apa hilal hatta tamtal ya sehingga kebek apa hilal nuron apane cuma tahu tu mengkono di bali apa hilal kama badat wala takunu lan ora ana hilal ka ala halatin wahidah ka samsi ne tak bulan kita cilik suwe gede orang menisan bendino muncul kok srengenge gede terus wong Arab ora ora kok sithik tanggalan ora terus kul iya mawaqitul linnas kul mitapa sira Muhammad iya te hidal mawaqitu pira-pira ngeke wektu linasi maring manusa wal hajilan haji wale salan ora ana apa albiru apa kaapian iku bian tak tuju ida lan yen ana kani sira kabeh pira-pira omah min zuhuriya saking guri-gurine buyut fil ikhram bian tang kubu minana koban tadkhuluna min wa takhrujuna wa tatrukul bab wa kan yafaluna dzalika wa samuna birrun walakinnal birra man ittaqa tapi nek wong sing apik wong sing takwa waktu buyuta min ababiya kene kani betuwa sangka lawani petakwa ala alakum tafusu
Walama sudah semasane den cegah sapa nabi ane beti sing betu amal Hudaybiyah. Ing tahun Hudaybiyah itu tahun terakhir nabi haji. Sederenge 3 tahun denge kapundhut. Wasolah halan dami sapa nabi al-kufar ing pira-pira kafir ala ya uda al-amal qabil wa yaqulu wa yukhillu lan nyepekno sapa kufar lan karo nabi Makkah salah sataya. Jadi santri iku keliru ning ngene lho karo mantan. Ilmu tareh iku marir karo Ahmad. Ilmu tareh iku mau dipek sitok-tok. Pada akhirnya iku nabi menang. Niku kekeliruan besar. Mboten santri tok, kadang kiai kula balin malih ya. Di santri itu belajar dari Quran hadis itu hanya ngambil kesimpulan pada akhirnya nabi itu menang. Tapi gak menghormati prosesnya sejarah. Nah proses iso ngene Mustafa. Misalnya proses kayak tadi zaman nabi teng Mekah. Itu beliau punya status darani ahli kitab kok di Quran. Wong kafir Mekah nyembah autan darani orang ahli kitab. Nah dengan sendiri wong kafir Mekah secara psikologis lebih dekat dengan kekuatan sing jenenge tentara Persia. Nabi dekat dengan tentara Rom Kristen dianggap ahli kitab. Sebetulnya Nabi kalian ahli kitab mboten cocok muga kitabe sitok Injil, sitok Nabi, sitok Kristen, sitok. Tapi ada satu kesamaan podo-podo ahli kitab. Ya sama, riasa nggih ngoten karo mantor. Kados niki Bud ya, ini mumpung kita baca langsung ya. Artinya ini biar kamu tidak mencurigai saya sekuler atau saya berpikiran modern. Nah, ini ada kitabnya. Zaman Nabi Sulhul Hudaybiyah, nganti ono perdamaian berarti wonten dua kubu. Paham Mas Bro? Ini yang tidak diketahui santri-santri senengane pokoknya akhirnya Nabi menang. Jadi dipikir sakniki ngeten, Sulhul Hudaybiyah jenenge perdamaian. Perdamaian berarti ki ono pihake Nabi, ono pihake Abi Sufyan iku kufaru Mekah. Jenenge ono perdamaian, ora ono perundingan. Perundingan iku ning ndi wae intine menghormati satu sama lain. Termasuk akhirnya Nabi menghormati ya wis, nak kowe keberatan aku haji saiki, aku haji tahun ngarep. Nabi Sufyan oke, kowe haji tahun ngarep, tapi jogo senjata, jogo pasukan. Iku yang Mekah tak oleh mau telung dino. Dan Nabi setuju. Intinya begini, betapa yang jenenge pemimpin Islam lain tetap ono perdamaian mbek wong kafir, mbek wong Kristen. Dan karena ini sifatnya jenis perundingan, ya ono saling ngalai. Akhirnya Nabi wis do Hudaybiyah wis ning batas akhir apa masuk Mekah. Ada mlaku kompetisi ayo kersa tenar kundur menghormati perundingan. Tapi santri roe kan akhirnya pokoknya menang. Kemudian Mustafa bareng akhirnya penting menang. Jadi gak menghormati betapa dalam hidup ini prosesnya nanti ngoten iku. Panceritane kan ngeten Nabi ngersano haji. Berhubung Nabi saking Madinah wis ketok kaya raya pasukane akeh, tangkapane ahli Mekah iki Muhammad tapi bales denda. Mulane Abi Sufyan ngutus utusan wis saiki papak ning luar kota. Jadi mulai riyen jen sae. Pemimpin Mekah kados Kanjeng Nabi Abi Sufyan itu sae. Jadi mulai riyen duwe teori gue, jangan sampai perang di dalam daerah gitu. Nanti kan takut perempuan sama anak-anak juga. Jadi kalau mau empat musuh mesti di luar kota. Jadi misalnya Indonesia ini perang. Itu misalnya perang di Malaysia di papak dengan barat, kalau orang perang ajur-ajuran mlebu negara di Malaysia nak perang mesti di papak keluar kota. Mulai kalau bolak-balik ngomongin Mustafa, terutama santri kok gue lunak. Jadi kudu jelas. Jadi mau sejarah itu sing detek. Memang akhirnya Nabi menang tapi ya wajar Nabi saat perang. Jadi zaman Nabi perang Ahzab. Itu kan kersane Nabi kan pasukan Ahzab di papak teng Medina. Rata-rata sahabat ampun kan di papak teng Yabu. Akhirnya kan Nabi nurut terus di papak teng luar Medina. Ya sama ini Abu Sufyan ketika melihat gelagat umat Islam ke pasukan kata gitu papak nang Hudaybiyah, Kharijah Makkah. Terus ning ngono ana berundi. Nah ini yang perlu sampean pikir betapa dalam proses ketokohan ini ada kecewa haji rasido. Terus ana perundingan. Lah perundingan yo ngalah. Ngalahin Nabi tahun iku rasido haji kondur. Ngalih Abu Sufyan membiarkan Mekah tahun depan 3 hari untuk Nabi. Paham gitu? Jadi ndak sulit. Terus kok wong dagang lah kamu Mustafa. Wong ra salat, wong salat dadi buwe wong ra salat. Kena urip itu macam-macam. Wong Islam, kula ditonggo, tau taklek kula. Masudin nang ndang kula niku Din. Kula niku buruhe Cina. Tugas kula niku ngetero anake sekolah gereja. Hukumnya seputi, wis kena urip wis. Iya, ya ada. Enggak terus wingi kula awalan ngaji nanti cerita ono santri itu di buruhe Cina. Setahun itu orang stres, bareng ditugas no kon golek WTS begitu. Ada majikan kudu golek no. Lho artinya mulane Kang Trio, kula nu dadi ulama wis ora iso sombong. Karena ada sisi-sisi kehidupan yang ulama itu tidak bisa berkutik, itu urusan urip. Nggih, Pak. Mulane kiai sombong niru-niru kiai cara kula. Soale ku tak fatwa nih gak nurut kafir, urusan urip ora urusan fatwa tok, ya urusan urip bareng. Nek urip ora terima buru hitam sama buru Cina kelakon.
Buru wong kafir ono apa? Kelakon. Kok kasus ngoten-ngoten niku. Iku muslimun tak ayatil kafir kan? Piye bisa sampean bayangno perasaan atas nama nasib sampean buru wong Cina mutut dire ngoten. Kon ngetro anak sampean ning anake ning gereja. Krungu haleluya ora tangisan. Kok gue. Iku jawab piye, Ustaz? Muni wis ora tadi buru Cina. Minta mana jeneng enggak tahu dia kirim mesti jam sampean. Ora iso ora kena serumpet. Iya, jadi nak maca tarikh sing muni iso aja apa. Maca akhire tok. Pokoke penting akhire Nabi menang cangkemmu, menang bertutur tahun wis suwe. Wala masudani beti amal Hudaybiyah wa sholaha lan damai sapa Nabi al-Kufar. Sholahan berdamai, perundingan. Ala yaudento bali sapa Nabi al-amal qabil ing taun ngarep. Khilulan ngosongno sapa kufar lan krana Nabi Makkah salah satu ayam. Jadi Nabi ngalah kersa kondur gak sido haji tahun itu. Paham ya? Jadi ngalahin Nabi sebuti buatan sias haji tahun itu. Ngalahin wong kafir tahun depan Mekah dikosongkan 3 hari. Pada jalan persiapan sapa Nabi umratul qadha wa khaufu. Lan kuatir sapa sahabat Allah tafia yen to ora nuruni sapa Quraisy. Wong Quraisy wa iqatiluhum lan merangi sapa Quraisy ing Nabi. Wa karihal muslimun kita lahum fil haram. Tapi jenenge perjanjian mbek Musa curiga ki ono. Kan syaratnya Nabi tahun ngarep haji ora oleh gawa senjata. Lah pikiran wong Islam. Enak wong kafir kan Nabi. Mungkin jenengan masuk tanah haram dibantai. Lah bantai ne wong kafir enak ae mergo wong Islam mesti ra seneng perang ning tanah haram. Jadi kan teorinya kan ketika misalnya Nabi situ tenan haji terus dibantai wong kafir agak berkutik. Mergo Nabi tetap akan pegang etika enggak boleh perang di tanah haram. Wong kafir tetap ora pegang etika wong kafir. Jadi orang Islam curiga. Dan nyatanya Nabi tetap purun. Artinya tetap terkaduan dalam seudan cara katanya Nabi orang ngono. Jadi kan ini wakari hal muslimun kita lahum fil haram wal ikhram washaril haram. Jadi nak orang Islam ini hasilnya rapat isra. Tapi berhubung keputusan Nabi ya nurut. Tapi Nabi tenan. Lalu ada keajaiban Fatu Mekah. Nah cara Nabi ya repot. Mana orang kiai nakalan. Nabi Muhammad itu nakalan. Kok iso? Nah, dia tawakan di zaman Jibril, kiri tawak terus di zaman cangkemmu. Jadi kiai, aku nak didokterin Nabi tawakal orang mati dulu. Tapi ya, Nabi nak tawakal itu mesti kan itu Jibril. Lah kan kan. Jadi ya, kiai nakal udah aku betul. Ini kayak kisah ini memang betul. Jadi zaman sampai tak cerita nih. Kiai paling tua segi kiai ini gitu loh. Cuma untungnya kiai ku rapati alim, ngalim pulau. Jadi dia kalau kok orang ngamuk maksudnya kalau ngerti, kalau nu tiang alim, ini kebetulan saya sombong ya, kalau cerita. Saya mau sejarah. Zaman Rasulullah Hudaybiyah itu kabeh sahabat ayo protes. Wong sebagian perjanjiannya kan, mat, naon wong Mekah masuk Islam itu balik. Dan orang Islam masuk kafir oleh, rasa dibalik, balik. Kan perjanjiannya kabeh kan merugikan umat Islam sampai umat. Jadi kan Nabi udah boboten sampai nangis jagale, saya tidak Umar takok. Jadi anu Nabi udah boboten. Alas Nabi hakin mahum fil batil. Kita ini kan benar, mereka salah. Buk perang mesti menangi kan di Nabi. Allah maha ndak mat. Terus nulis perjanjian min Muhammadin Rasulullah. Jadi Nabi suka, mak, lah anak aku ngaku niki Rasulullah agak perang. Hapus mak, ono Rasulullah barang. Sayyidina Ali kan gabus boten purun kan keberatan. Tulisan Rasulullah. Terus karo kanjeng Nabi dudono li aku tulisane ndi ta. Sehingga Nabi menyertai iso maca. Dia hapus di Rasulullah terus tulis Muhammad bin Abdul. Itu ruwet. Artinya ngeten bener kiai itu, tapi sebetulnya saat itu juga Nabi wis dikai tafsir ning Jibril satu rutia tahun ngarep ana keajaiban Fatu Mekah tambah berdarah. Bener kiai itu mau. Jadi kula ora kiai iku ora pati janggal. Lha tenan pancen kaya Nabi perang Azab Badar pancen wis jajan tenan wis Jibril. Jadi kawal tenan jadi Jibril. Jadi kiai ku, aku ibu, nyambut tawakal juga. Aku gak mati tawakal, aku gila sakit. Kalau ada yang jamin, nen Tuhan kalah tentang aku. Akhir-akhir gak masuk akal artinya. Dia orang keliru teman-teman artinya zaman Nabi sahabat dia protes. Zaman Nabi ya Umar lah protes. Tentang keputusan Nabi itu protes. Tentang tarik-tarik Umar lah janggal. Ya Rasulullah kok ngeten kan juga. Jadi saat itu pun orang kiai kuda, Umar pun tidak apa janggal. Jadi gak masalah, biasa ya.
Makanya kurang ajar gitu, tetep aja kurang ajar. Ya rusak tuh kan. Mau kalau nanti dijamin. Orang Nabi tahu tawakal tahu jaminan sering. Zamannya Mekah, nah zamannya Mekah tak usah diusir lagi tiba Jibril kan artinya pas diusir kan terus tiba apa? Jibril zaman Nabi diusir ke Mekah tiba Jibril tak usah diusir lah. Artinya pas metu kan orang ketemu Jibril. Jadi kayak itu ya sesama doang. Tapi cerita Nabi nakalan. Nah dalam mengkontinu no pengini wakotilu fisabilillah lan merangi sira kabeh perang berjuang fisabilillah. Alladzina yuqatilunakum ning wong akeh sing merangi kowe wara ta'ala aja miwati batas. Innallaha la yuhibbul mu'tadin. Lan aku diperangi ya perang, tapi saiki nyatane urung diperangi ya justru perang. Jadi sahabat kuatire kan ngeten, mungkin nak jenengan haji ya Rasulullah teng Mekah terus dibantai. Jenengan ra oleh bosen. Ya, padahal dibantai kita apa males jelas keberatan. Kok kita itu dua etika gak perang fil haram. Kita gak dua etika gak perang fil haram. Terjawab Allah ya ngono. Kowe perang ning nggone wong sing merangi. Lah saiki urung kenyataan, urung kasunyatan wong Mekah merangi. Ora usah kuwatir berlebihan. Engko karuane nek diperangi ya perang. Maksudnya iku engko karuane nek diperangi ya perang ngoten. Ayat iki jawab. Lah nek ora diperangi ya ora perang ya kaji tenan. Waktu lurum lan merangi sira kabeh sakit tu kapane metuki sira kabeh wa akhrijuhum min haitsu akhrajuhum wal fitnatu te fitnah ay syirku minhum wa asaddu minal qatl fitnah artine sirik perilaku wa asaddu minal qatl lahum fil haram wala tuqatiluhum dal masjidil haram hatta yuqatiluhum ojo perang nang Masjidil Haram sehingga mereka merangi ning Masjidil Haram. Fa in qatalukum fatuluhum. Tapi nek ning Masjidil Haram lah mereka ngajak perang ya perang. Kadari kau temungkon perang du jazaul kafirin. Fa in tahu. Nah nalikane mendo sapa ngake anil kufri wastamu fa inna wa ghafurur rahim. Wa qatiluhum lan merangi sira kabeh hatta takuna sehingga ora ana apa fitnah wa yakuna lan ana apa dinutin lillah. Fa in tahu fala udwana ila ala zalimin. Nalikane wis apa jenis mari sampai sirik falau buana ila ala ini. Jadi dia nak iku kang rufatin. Jadi sampean Mas Pur nak nyai iku beda nak ilmu nih nyai ilmu nih tepak-tepakan. Ilmu nyai nggak ilmu adat. Terus ilmu adat itu bawa romanto. Ada deh kiai sing ra juga mesti fatwa cung seneng dunia. Wis ngerti lah generasi kue kira tenang nanti mati. Jadi terus naik pasar. Ya modo, cung seneng ngomong itu. Mantrine Joko tua tenan, barang wis mendesak ya kami nak tua tenan. Lalu di ilmu ni, nak nyai di ilmu ni, itu sunah rasul, itu senang. Sunah rasul maksudnya jelalatan. Ini apa kawin, itu dipikir tadi di hati. Wis kawin tetap jelalatan, tetap sunah rasul kan? Wanjen ngaji wong wis ora pasus tok. Wa aku ora dinu lillah fa ini tahu para duana ila abazalimin. Asyarul haram mutai syarul haram bisaril haram. Jadi wulan haram diwales kelan mulang haram. Artinya nak mereka menghormati syarul haram ya kita menghormati syaril haram. Kalau mereka ndak ya ndak. Wal hurmatu te pira-pira kehormatan kisosun ono kisos ono hitungane. Artinya ngeten nggih. Kalau orang musyrik menghormati syaril haram ya kita menghormati. Kalau mereka ndak ya ndak karena semua penghormatan ono hitungane. Artinya ono hitungane kalau mereka tidak melanggar ya kita tidak boleh melanggar. Kalau mereka melanggar ya kita boleh melanggar. Yuk tasu bimisliha idan tuhika. Paham ya? Jadi ono hitungane. Jadi wong nabok itu oleh ditabok, tapi orang nabok kok tabok ora oleh. Jadi pada wong mukmin kan kuatir. Nanti kalau pas haji diserang wong musyrik. Jare apa ya aja ngono. Nah kalau diserang ya kowe oleh nyerang. Saiki wong nyatane wong diserang ya wis ora usah mbok pikir. Faman itada alaikum fa'tadu alaihi bimithli ma tada alaihi. Mulane rata-rata ulama Jawa mboten setuju model laskar jihad mboten setuju. Kita itu ora ono bukti diusir saka negara. Jadi kita ini belum punya bukti diusir karena sholat, karena duwe masjid. Sebab itu kita ora oleh ngusir wong kafir. Mergo wong kafir sing oleh diusir kan wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum nil wa akhrijuhum ya min haitsu akhrajukum. Kamu mengusir mereka ya karena mereka mengusir kamu kan ngoten wa akhrijuhum min haitsu akhrajukum. Paham ya tengah ya. Berarti waktu luhum ya gitu semua. Jadi fa in qatalukum kan wonten syarat itu cara nahwu fa in qatalukum ya fa kalau mereka merangi kamu. Mereka merangi kamu ya perangi. Nah mereka tidak merangi ya tidak.
Paham ya? Jadi rata-rata ulama Jawa mulai zaman Mbah Hasyim Asy'ari sampai saat ini rata-rata betul setuju perang. Lalu nak mau khusus Mas berperang karena mereka memang mubasyarah perang. Tiang Amboni, ini memang yang mubasyarah perang gitu. Nah, misalnya tapi orang nganggo teori ijtihad misalnya, tapi kalau umat Islam Jawa tidak datang ke sana, umat Islam di sana, orang Kristen di sana itu nggih kualan, orang umat Islam di sana kualan. Kabeh barang nak nganggo ikhtiar akal, itu ya iso dibalikno mbek akal. Digale terus ngaten. Gara-gara pasukan Jawa teko ning Poso ning ngene Ambon misalnya. Wong Kristen ya sana kan wong Londo tenan. Padha-padha alasane nekakno. Faham Mustafa, yang mulanya tipikal kok sampeyan kudu akeh belajar kota-kota sing mubasyarah. Mergo nek istihad kudu betul ngeten zaman wong Cina minoritas diperkosa diusir. Alasannya Cina ku kafir minoritas. Mungkin ning Jawa sampean menang karo mantange muga wong Islam ayo. Tapi kok yo mikir teng timur-timur riyen termasuk Indonesia zaman termasuk Indonesia. Niku wong Islam kok ada. Teng kene Ambon yang Islam ki ada dan mereka minoritas. Ketika ngerti saudarane Kristen disiksa di Indonesia, balesnya saudara kita di sana sing di balas kalau agak ada konco tenggene pundi Irian Jaya. Wah ini pun pondoknya masuk Alkaf. Ini pondok itu hukum tenan, rame-rame dengan Islam di sana. Jadi duduk tenan, mereka ini kan ini kunci Inggris. Jadi nak istihad itu saya hati-hati, ke istihad itu menyangkut sensitif. Oh coba urusan menang, gue lah yang mikir nafsu semua. Misalnya, jangan-jangan aku kendel wani Cina ning Jawa, karena aku Islam kono kafir, apa karena aku balane akeh kono kafir, gue kudu ukur. Gue nang karena ke balam akeh. Artinya ketika gak balam akeh ramani tenan. Jadi kita wani karena kekuatan iman, apa kekuatan di kanca akeh. Gue jangan-jangan karena ngerasa kanca akeh. Artinya saat kita di Ambon atau di Maluku atau di Irian Jaya, saat kita minoritas kawan, jadi tidak semua itu repot, itu menyangkut istihad ngoten itu repot. Mana misalnya wonten kiai karo teman-teman jenengan niku sing wong kecukupan, kula ya wong kecukupan. Nak fatwa kok juraan, kula sering matur ngeten nek putrane Mbah Mun. Gus nak fatwa kok juraan, uripku riyen. Mesti uraan piye? Misalnya sampean kiai pepe nasib mampir atau bure Cina, Islam sampai bure Cina kan sering kiai muka Islam ya wala yulale. Ora aku fatwa uraan. Oh Islam zaman berarti wakil. Jadi lu fatwa kadang murah hanya karena kondisi sosialnya lebih baik. Tamu gale aku murah anak ngomong Mustafa santri sing mulya sampai buru ora salat. Lah kena urip sampai sering kan di kontrak wong ora salat. Kok dari gitu sakit mawon kan? Itu jenis fatwa uraan. Jadi fatwa sing sensitif, fatwa repot. Lah gara-gara sampean kiai santri memaksakan anut fatwa itu, akhirnya mau buru Cina, buru Islam ra gelem. Kene tenan, sakit tenan. Paham ya, ini resikonya kiai pun ya. Jadi sebagian fatwa nuruti adat yang Nurwanto, mboten nuruti ilmu. Nah nuruti ilmu kan jelas. Nah nuruti ilmu kan wong Islam sing apik. Nah ambek wong kafir yo sing apik. Nah mereka elek oleh kita ngeleki. Nah ora elek yo ora masalah. Kok zaman Nabi subsudi dia. Gara-gara nuruti adat, wong Islam jo buru Cina. Lu nak kepingine ngono, kepingine kabeh Islam ora kepengin buru Cina. Ora usah ngono, kabeh wong ora dadi buru wong, ora dadi buru Cina cangkemmu. Lah nek kepengin sapa kepengin dadi buru Rumanto? Kabeh kepengin dadi majikan, anu nek kepengin ora buru Cina. Yo juga ada cangkemmu, Mbak. Sing apik enak fatwa. Ora dipikir, mulane iku. Kang Fatin kula alhamdulillah, masa cak nom lati kula berdalem cita fakir marung jam. Kula masuk bojo kula mboten wani, anggere kula wonten kamar, kula iku lho. Kula trauma fatwa-fatwa sing gak dipikir sama. Artinya selain ilmu kados Quran hadis kudu mikir suasana sosial kita itu kudu dipikir. Sehingga nak fatwa mboten uraan. Kadang kita menuruti ilmu, misalnya Islam ya Allah berfatwa orang itu untuk buru Cina. Iku maksudnya piye? Kabeh wong mau dadi buruh. Mesti orang Islam yang tak kaya mah buru Cina. Enggak tak kaya mana mah dadi buruh. Ada gitu. Itu fatwa uraan aja nih. Sing bener ae buru. Yang bener gak ngono. Islam tak kaya piye hukum Islam dadi buru Cina. Hukumnya piye? Hukumnya ra seneng iku. Aja kok anak, hukumnya ra seneng gitu. Artinya nak ana kondisi mungkin yang begini majikane Cina. Oh, iku ora ana hukum halal haram, hukumnya melarat. Melarat ya hukumnya ra seneng iku.
Kemuases dong. Paham gini, jadi walau hurumat kisos utawi kehormatan ono aturan, ono hitungan. Jadi mulane famani tada alaikum yo pak tadu alaihi yo bimis lima tada. Jadi kowe nak diani ngoyo wong yo wales ngani ngoyo tapi sesuai ngani ngoyone wong iku. Tapi ngenteni diitada lho, ngenteni diani ngoyo. Dadi ngusir ngenteni diusir, merangi ngenteni diperangi. Ora apa-apa fatwa. Kabeh ono aturane. Iki ayat Madaniyah. Jadi kemungkinannya ndak mansuh. Jadi kalau baleni ini kelebihan surat Baqarah itu Madaniyah. Jadi cara usul fikih mboten mansuh. Jadi ini ketentuan yang tidak mansuh. Wa taqulan wa sira kabeh Allah ing Allah wa alamu annahu ma'al muttaqin. Wa sumber debat Gus-gus sing mapan-mapan perkara fatwa urusan sosial. Mesti menang kula lapangan. Kalau lapangan, kalau mau ngalim, jadi artinya kalau dibantah Quran, kalau hafal Quran, dibantah lapangan, kalau lapangan. Ini mau misalnya takoi gimana hukumnya umat Islam jadi buruh Cina, jadi buruh orang Kristen. Kalau dia kan sering musyawarah ustaz belajar, ini standar orang hukumnya orang enak. Itu haram karena Islam jalur adalah orang haram apa sekarang murah hari jenengan umur masalah umat itu kira haram. Oke, itu rasa dia haram. Kira masalah umat lagi haram. Kira anu tu. Satu kali ngeten zaman mulai ngaji karwan santri mukire wajib bayar syariah jadi kira kan. Jeneng kira tapi apa ada sing kere itu terus mau bayar iuran meneh karwan jenenge kumpul wong gak iso ngendari jenenge bayar listrik, SPP. Sampeyan ra iso ta protes kaya pondok endi wae lah. Pondok jenenge taala kok bayar cangkemmu lah. Pondok LPLN bayar ta listrik ya. Cangkemmu sing kere ora, kamu ngene sami ora. Misal pondok esok kok bayar ya ora. Tapi kiai memaksakan wong kere kon bayar ya ora. Ini antara niku piye. Lelahnya kita mikir secara jernih itu masalah kita itu apa? Cukup muni buruh Cina haram. Nah, cara aku, hanya aku pengen tenang jadi buruh Cina. Tidur mana kabeh wong mau ben jadi buruh. Total, buruh Islam lah yang mau kan wonten itu. Sama seneng jadi cadel. Kan gak seneng ini jadi kiai ini itu kan apa dari cadel. Nah, nuruti kepengen. Bener kok kiai mau aku rasa tawakal gak ada nabi. Masa aku pak, dia ngerasa tawakal dhuwur nabi kan biasa, nak merasa dhuwur orang. Watakulan dia sira kabeh Allah ing Allah alam lan ngerti sira kabeh ana wa satuna wa ma'al muttaqin. Wa alam